Evelki gagauz zanaatları büünkü zamandaş gündä unudulêrlar. Ama ne mutlu, ani var ölä insannar, angıları tutêrlar akıllarına hem annadêrlar bizä bu evelki zanaatlar için. Büün, saygılı dostlar, annadacez sizä çobannar için hem çobancılık için. Bilersiniz mi siz, ani Komrat kasabasında 70-inci yıllarda varmış 40-tan zeedä çoban, hem bütün Komrat kasabasında varmış 22 bin koyundan zeedä. Bu istoriya olaylarını, saygılı dostlar, büün sizä programamızda açıklamaa savaşacez. Komrat kasabasının yaşayanı Mariya Arnaut büük sevgiylän bobasını aklısına getirer, angısı 70-inci yıllarda kasabanın anılmış çobancıları sayısında bulunarmış. Komratta ona Vasi Hamutçu olarak danışarmışlar. Mariya Vasilyevna annadêr, ani bobasına deyni çobancılık diil sade zanaat, ama yaşamak maanasıymış, angısı ayleleri hem Bucakta yaşayan halkları birleştirärmiş. Mariya Vasilyevna, siz Komrat kasabanın anılmış çobancıların birisinin kızıysınız. Neleri tutêrsınız aklınızda? Çünkü büünkü gündä çobannarı karşı gelmää Komratta, kär küülerdä dä şansora siirek var nicä. Bän büüdüm Yalpı boyunda. Bizim dedelerimiz geldi, biri Bulgariyadan göçmäydilär. Da etiştiynän bu boş erlerä, yoktu başka neylän zanaatlansınnar. Nicä topraa işlärdilär, koyun, hayvan tutardılar. Da benim bobam da, bän ne kadar tutêrım aklımda, 71-dän çobannık eder. 71-dä braktı kendi işini, işlärdi, deyecez, stroykada, kolhozda. Da o kadar ki, ani beenärdi pek hayvannarı, düşündü ölä, olsun çoban. O zaman sorulardı bu zanaat, insan tutardı koyun. Tutêrım aklımda, bir 85-inci yıllarda ölä bobam saymıştı, Komrat içindä vardı 22 bin koyun. Pek çok. Çok aylä vardı, ani, deyecez, boba, çocuklar çobannık eder, onnarın sürüleri taa da büüktü. Ölä saydım, yazdım da, vardı 50 kişidän zeedä, ani çobannık edärdilär. Da 71-dä bobam açan düşündü, ani olacek çoban, te bu erdä, neredä biz oturêrız, kurdu bir tırla. Çobannık etti o zaman Miti Hopçuylan. Hep vardı bir çoban. Onnar ikisi dä gençtilär o zaman. 71-dä benim bobam 31 yaşındaydı. Da mamu da gençti. Bizim evimiz burada diil uzak. Da tutêrım aklımda, ani çoban, çoban, ama ani evi yakındı. Onnar bir-iki yıl sıra vardı, ne kadar çobannık ettilär burada. Mamu onnarı hazırlardı, deyecez, yorgannarın çarşafları da biyazdı, prostinalar da biyazdı. Avşam sıcak su getirärdi onnar, yıkardılar ayaklarını. Bän tutêrım aklımda, ani bän 6 yaşındaydım. Da alardılar strungar. Ne zaman strungar yoktu, ili, deyecez, ili hastalanmış, ili istämemiş durmaa da yoktu kim strungayı haydasın. Yarım 4-ä uyandırardılar beni. Bän hem büüktüm. Da strungayı haydamaa. Koyunnarı lääzımdı saasınnar, çekedärdilär erken. Ani taa erken bitirsinnär da sıcaklar urmadan haydasınnar koyunnarı çayıra otlatmaa. Sora açan bobam gidärdi otlatmaa koyunnarı, biz kalardık tırlada. Vedrä yıkamaa, süpürmää. Zerä bobam ölä deerdi, ani geçti bir-iki afta, vedreleri, vedrelär dä odundandı. Haşlardık onnarı kumnan, giysi sabunnan uvardık, zerä, deer, insan geler süt almaa. Da bän, deer, bu vedreleri lääzım insan görsün, ani pak iş kullanêrız, pak kendimizä, ani, deyecez, tırlada kirli, mayıs, koyunnar, ama vedrelär olsun pak da insan maana bulmasın. Pek beenärdim tırlaya gelmää, deyecez, te bu koku. Şindi insan taa pak yaşêêr. O zaman biz yaşardık, koyun tutardık, sınaştık da mayızın kokusuna da. Pek tutêrım aklımda küçükkän, ani razgelärsem iyärkän onnar, bir koku gelärdi. Biz ölä acıkardık da, Bir koku gelärdi o ev ekmää, o borç, leuştännan. Da savaşardık hep razgelmää, açan onnar iyerlär da, onun diildi o kadar imesi, ne kadar ölä, deyecez, bir gözellik hem dä kokular gözäl da kim biler onu. Şindi deyecez, maana bulaceklar, bekim, ani orası kirli, orası bölä. Ama nicä bir adam gelmiş yabancılıktan da dattırmışlar ona piinir. Da deyärmiş, bän isteerim görmää, nicä yapêrlar sizdä o piiniri. Da açan getirmişlär onu tırlaya, deyärmiş, piinir ölä gözäl, tatlı, biyaz. Ama neredän alêrlar onu, deer, orası ölä kirli. Da biz hep gülärdik, ani kirli, kirli, ama hepsi beener piiniri dä, beener kuzu yansını da. O kadar ki hepsi kullanamêêr kendisini ölä, ani olsun çoban. Var, şindi deyecez, insan taa çok üürenmişlik, da çobannık keder te onnar, kimin ani bobaları çobandı, kim ani sınaştı ölä yaşamaya, da beki deyecez, başka türlü dä kendilerini uyduramadılar erleştirmää. Ama çobannık o, deyecez, bir interes zanaat. Zor, ama ileri biz, bän üürendim şkolada islää, ama üürenmää brakmadılar. Bölä bobam sertçäydi biraz, beki korkardı, ani utandıracez onu, da evdä. A kim üürendi, onnar bu işä uje katılmêêrlar. Çok çoban uşaklar da, ani var, bilerim, kardaşlarım da, onnar tutundular hep koyun hayvannarına. Zerä onnar hayvannarı, söleyim doorusunu, beenärlär taa çok, çem insanı. Onnar bulardılar onnarlan, o, nicä deyecez, annaşardılar. Birär kerä insannan ölä, deyecez, bulamêêrsın, annaşamêêrsın. Annaşamêêrsın. A hayvannarı alıp gidärdilär kıra, deyecez, çayırlarda, bayırlarda, daalar içindä. Adamın raatlanardı ürää. Mariya Vasilyevnanın aylesindä korunmuş karta, angısında belli edili meralar hem çayırlar, angılarında koyunnarı güdärmişlär, hem kimilerindä tırlalar da bulunarmışlar. Onnarın arasında Strımbu çayırı, Toti çayırı, Prikoşka çayırı, Kırsımlar, Komora, Dermen, Tomay deresi hem başka. Mariya Vasilyevna, siz açan gelersiniz te bu erä, sölediniz, ani burada o zamannar sizin bobanızın tırlası durarmış. Siz sık mı gelersiniz bu erä hem ne duyêrsınız, ne aklınıza getirersiniz, açan bulunêrsınız bu erdä? Siirek gelerim buraya, no birär kerä tölä canım isteer iineyim bu çayır içinä, bakınayım biraz dolay. Te şindi geldik buraya, tölä nicä sansın küçüklüümdä bulunêrım. Da hep hem gözäl günnär geçti bizim küçüklüümüzdä. Da ne kalêr aklında senin, deyecez, çobannık o zor iş, kirli iş, zeetli iş. O kadar ki insan yaşadı bu zanaatlan. Dediniz, ani strungarı aydamaa. Strungarı aydamaa o ne demek? Strungayı aydamaa. Deyecez, te aulda durêr koyunnar, avşamdan kapêrlar aula. Da sora, ani saamaa deyni, onnarı yok nicä birdän hepsini kovalamaa. Vardı ölä bölünmüş bir parça plasına, bir parça aul da orayı birärdän 5-10 koyun aydardık. Da onnar taa kolay onnarı, deyecez, saamaa. Vardı tölä deyni pençereciklär, kapuçuklar küçücük, da orayı lääzımdı koyun girsin. Da biraz zeetlenärdin, zerä çok koyun varkan orada etiştirämeersin. Bölä bir kişi lääzımdı, ani strunga aydardı birkaç koyun, onnarı doorudardı çobannara dooru, sora bitti strunga da koyunnar genä doldurardı o bölmeyi. Da te yarım 4-ä kalkardık. Onnar 1-2 saat saayardılar, sabaalän 7-dä gelärdi çorbacı. Alardı südü, iyärdilär da kıra. Kaç koyun tuttu bobanız o tırlada? Kaçar koyunadan? 500 koyun da, 600 koyun da. O kadar çok. A vardı, onnar iki kişi badaşardılar, deyecez, annaşardılar taa hederlezä, kiminnän çobannık edeceklär. A vardı katişkalar, onnar boraganda tutardılar, orada vardı 1000-nän koyun. Onun vardı, bilmeerim, beş mi, altı çocuu. O däduçka, o, bän etiştirdim onu. O pek akıllı bir çobandı. Te onnar bütün aylä orada koyun tutardılar. Mariya Vasilyevna, sölediniz, pek akıllı bir çobandı da, gerçektän, bilersiniz mi, halkta bölä bir laf mı, söz mü var, ani çobannar, deyelim bölä, akılsız insan çoban olmaz. Çünkü çobanı ne lääzım? Onu lääzım becermää saymaa. Onu fikir lääzım, 1000 çobanı, 1000 koyunu saymaa deyni. Herbir çobanın var, herbir koyunun var kendi damgası. Kulaanda kesi yakardılar, nesoysa nışannarı yapardılar. Ani sıradan bir insan çoban yakışmazdı olsun. Burada lääzımdı hem çalışkannık olsun, hem fikir, akıl olsun. Çünkü bunnarı hepsini aklında tutmaa. Kimdän ne kadar alêrsın, kimä kaç kuzu verersin, angı koyun kuzulamış, angısı kısır kalmış. Bu taraftan çok akıllı adamnar çobancılık ederlär. O lääzım, çoban kim neetlener olmaa, o lääzım beensin dä hayvanı. Beensin, hem dä biz deyecez, şindi arabaları tanıyêrız. A insan ileri vardı işi hayvannarlan. Da bilerim, ani bobam zor yazardı. O kadar ki yazardı, onun vardı defteri. Orada yazardı, Hederlezdä kim ne kadar koyun getirdi, orada bennärdi onnarı. Hem dä savaşardı, ani insannan da otlatmaa koyunnarı da nicä düşer. Da insan Kasımda geldi almaa koyunnarı, koyunnar olmasın zabun, olmasın kayıp, olmasın, hastalanmasınnar, deyecez, otladardılar çayırlarda mı, daalar içindä, nesoy ot, ani şişmesin koyunnar. Orada vardı kendi, deyecez, özellikleri, ani adam lääzımdı bu işleri bilsin. Hardal yanımızda büüyer, hardaldan ineklär şişerlär. Koyuna hardal zarar yapêr mı? Yapêr zarar herbir hayvana, zerä o kadar ki onu, deyecez, hardala urduynan otlatmaa, sora lääzım kollasınnar da pek çok sulamasınnar da onnarı. Zerä suladıynan da, deyecez, onun ardına otlatmaktan sora onnar onun içindä şişärlär. Bu iş vardı. Vardı. Hem dä herbir, deyecez, iştä var kendi momentleri, ani pak adam, ani sever bu işi, var nicä yapsın bu işi. Çobannarın izmeti hepsi zamannarda en zor zanaatların arasında bulunarmış. Koyun büütmesindä ne gündüzün var, ne dä gecän. Çin sabaaleyndän gecä yarısınadan çoban hayvannarlan kırda. Bütün aylä dä ona yardımcı olêr. Sölediniz, ani kardaşlarınız da beenärmişlär, sevärmişlär hayvan, hem yaşamalarını baalamışlar hayvancılıklan. Siz onnarlan birliktä mi gidärdiniz trungarlık yapmaa, koyunnarı bekim saamaa, bekim peenir yapardınız? Yani bölä birliktä mi işlärdiniz? Bilä olmaa, bilä işlemää ana-boba üüredärdi mi sizi? Bizim aylemizdä bän hem büüktüm. Kardaşım ortancaydı, o taa küçüktü. Da kardaşım büüyüncä, tanışka bizim, bän bobaylan gidärdim. Sora açan o biraz büüdü, no geçti bir parça vakıt, o 69-dandı, bir kaç yıl baçaylän gittim bän. Sora açan biraz büüdü, ama küçük uşak, çok vakıt sıra geldiynän gecä mi gitmää koyunnarına, vardır aldıı yanıma beni, zerä lääzımdı bir kişi, bir kişi zordu. Gecä dä mi otladardınız koyunnarı? Gecä dä. Vardı erlär, yalpukta su vardı o zaman, nesoy otladardınız? Vardı köprülär, geçärdi köprüyü dä, bu taa çok olardı, gecä otladardılar, açan sentäbridä, açan biçärdilär papşoyları. Da biçilmiş erdän kolhozda pek brakmardılar, ama onnar kollardılar, gecä gidärdilär otlatmaa. Zerä düşärdi, deyecez, koçalannar da, falannar da, papşoylar da kırılardı. Da biçtiktän sora vardı naşı otlasın koyunnar, zerä koyunnarı lääzımdı beslemää, deyecez, uje sentäbridä, kasım için hayvan, ot pek yok da, bakardılar onu otlatmaa da, hayvannar olmasın zabun. Zerä doyurmadan sän hayvanı, nicä, o baarêr. Sän alêrsın cuvap sırtına, açan, deyecez, alınêrsın çoban olmaa da, vardır aldıı beni dä. Bir kerä tutêrım aklımda, Gittik biz otlatmaa koyunnarı gecä. Da ölä oldu, ani uyuklamışık. Açan uyanêrız, yıldızlar şılêêr, karannık, ay yukarda, koyunnar yok. Bobam deer: Musi, kaybettik koyunnarı, gittilär. Sän, deer, dur burada, deer, bän dä, deer, gidecäm onnarı aaramaa. Kır içindä yalnız. Kır içindä yalnız. Bir 12 yaşındaydım bän tölä. Başlêêr tölä sansın görünmää bana, ani te orada sansın kim var. Ama sürülmüş toprak, deyecez, hiç kimsey yok da. Sora alêrım kendimä biraz ürek. Deerim, ey, yok nicä olsun burada kimsey gecä bir vakıtta. Durdum bän, ne kadar durdum, geçti bir vakıt. Şindi işiderim, sıklık eder bobam da, baarêr: Sän buradaysın, bän buldum onnarı, getirdim. Onnar otlaya-otlaya gitmişlär nereysä. Biz dä ne kadar uyuduk, ne kadar uyku çaldı bizi, bilmeerim ne kadar vakıt. Yarım saat mı, bir saat mı? Da tölä. Birär kerä alardı beni dä. Mariya Vasilyevna, o zamannar, 70-inci yıllar, Yalpuun içindä, şindi Yalpu kuru, ama Yalpuun içindä vardı su. Açan yaayardılar büük yaamurlar, tırlayadan su etişärdi mi? Çünkü, saygılı seyircilär, isteerim sölemää, biz bulunêrız şindi Komradın evlerin kenarında, Yalpuun çeketmesindä. Bizim yukarımızda ţentra tarafı bulunêr, Yalpuun, burada ortada Yalpuk, ötedä dä Yalpuun öbür tarafında evlär bulunêrlar. Etişärdi mi su burayı, çünkü bu erdän erdä tırla bulunardı. Vardı mı korkunç, ani su gelecek? O vakıtlar su gelmedi burayı, no vardır oldu. Doldu, deyecez, etişärdi evlerä dä, bir yılın tutêrım, yaadıydı büük yaamur da, tutardılar balık çayır içindä dä. Zerä dolduydu suylan, büük su geldiydi. Kopardıydı oradan, nesi, dambayı. Da dolduydu burası. Burada var evlär, ani bu sokakta da var, taa yanaşık sokakta da, ani zarar olardı onnara. Siz küçüklüünüzü, var nicä sölemää, geçirdiniz te burada? Burada. Tırlada hem bu Yalpuun içindä, neredä büün gözäl çimennär, otlar büüyerlär. Hepsi isläädi, gözäldi, deyecez, biz o zaman küçüktük, da pek, deyecez, isteerim dönmää geeri bir göznän bakmaa, zerä çok aklıma getirmeklär var o vakıttan da. Uşaklarınıza annadêrsınız mı bunnarı? Annadêrım. Onnar meraklanêrlar mı bu işlärlän? Onnar, deyecez, etiştirdilär dä biraz. Kaynatam koyun tutardı, küüdä gidärdi almaa süt, onnar sora evä aldıydı koyunnarı da otladardılar. Onnar bu işleri çocuklar etiştirdilär, etiştirdilär. Bän büük çocuum da, küçüü dä kuzu keserlär kendileri. Problema yok. Zerä kocam da becerer bu işleri yapmaa. Da onnar da üüretti. Büün herbir iş diişti. Komratta koyun büüdennerin sayısı az var, ama o yıllar için aklına getirmeklär büün dä yaşayannarın cannarında yaşêêrlar. Deyecez, lafederiz şindi çobannar için, ama çoban karılar ne yapardılar ileri? Uşaklar, biz vardık beş, a vardı angısında taa çok uşak. O karı evdä, daje birär kerä kim gidärdi işä, deyecez, vardı işi fabrikada, nesä, bu, deer, bütün yaşamak evdä durdu. Ama evdä var iş. Tutêrım aklımda, ani ölä oldu, vardı bir fıçı şarap bizdä, şarap için fıçı. Bir dä fıçı vardı piinir için. Da açan ısınardı havalar, onnar, deyecez, Paskellä için kesärdilär kuzuları, deerlär, kalardılar. Bacı çıkarardı o fıçıları, ani kurumasınnar pek. Da pınardan iki, beşär, altışar kiloluk kazancıklarlan bana alardılar iki kazancık, kızkardaşıma. Da biz taşardık, deyecez, 1 ton su lääzım doldurasın fıçıları. İlktan o fıçılar kuruydular, akardılar, taa şişincä. Sora da sular biraz ısınırdı, çekedärdik deri yıkamaa. Deri yıkadıynan, sora bacı gelärdi, koyardı sepiyä onnarı. Ama sepiyä koyunca sän, deyecez, sıra alardık, birär afta da olardı. Zerä 80 koyunadan tuttu bobam evdä, bizim koyunnar. Bir afta üç kerä gündä mama imää yapardı. Ama lääzım onun südünü toplayasın, piinirini tuzlayasın. Suuratkayı da kaynadardık. Kaynadardık, zerä sepilemää deyni, lääzım onun yaayını alasın. Nur kaynadıynan, bän gidärdim panera satmaa nur. Şkoladan da, deyecez, üülendän sora gidärsäm şkolaya, üülenädän bän panerdaydım. Yurt, nur. Deriyi sepelärdilär suratkaylan? Suratkaylan. Ama o lääzımdı kaynatsınnar, o lääzımdı iişisin islää, hep ka toplanardı yaa, toplasınnar. Zerä ne kadar taa yaasız suratka, deyecez, o kadar yaa olmardı, yaalı derilär dä kokmardı ölä pek. Onun da vardı kendi, deyecez, Bunu annattınız, ama çendelleri yıkamak, bu da bir iş. Uf, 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 kaynadıp ta, marla da yoktu. Mamu dikärdi, bobam, deyecez, yarım yıl koyun otladardı, yarım yıl da kürkçüydü. Bolniţa dikärdi. Da bizdä maşinka vardı, çendeli yapardılar, iki-üç katlı, büük. Da onu kaldırmaa ne edärdi? Sıcaklar açan urardı, maaza içindä mi, şopron altından bir erdä, yanında serin, dam içindä koyardı, asardı mamu, zerä, deyecez, sıcaklar urduynan piinir koydun çendelä, etiştirmeer nesnetmää, o çekeder kabarmaa. Delikli olêr. Da orada vardı iş. İmää dä üç kerä gündä lääzımdı yapmaa. Söleerim, ani adamnarın vardı zor işi, ama karılar da evdä durmardılar. Mariya Vasilyevna, siz öncä annattınız biraz bobanızın zanaatı için. Bän dä söledim, ani çoban olmaa kolay diil. Çoban sıradan insan yakışmazmış olsun. Orada akıl lääzımmış, orada kuvet lääzımmış. Ama harakter, bobanızın harakteri için isteerim biraz annadasınız. Nesoy bir adamdı? Yımışaktı mı, sertti mi, çetin bir adamdı mı? Bän çok kerä vardır düşündüüm tölä onun harakteri için. O sertti. Fenaydı da kimi erdä. Ama öncä bir insan sölediydi, sertti işä. O açan, deyecez, çekedärdi bir tertip mi yapmaa, bir iş mi yapmaa, o belli edärdi. Da vardır bir kerä tölä koyardı beni bir işä da deyärdim, baçı, gelsän bakasın, de, nicä oldu, deer, sän kendin beenersin. Sän beenersin, bän dä beenecäm. Biz dä hep ona benzärdik. Alimä benzämärdik. Mariya Vasilyevna, burada var bir çoban sopası. Şindi, elbetki, bu zamandaş bir çoban sopası, Mariya Vasilyevna onu olmalı bir daldan bulup yaptı, ama ilerdän çalınêr bizim türkümüzdä oglanın sopası ceviz kökündän. Vardır mı gördüünüz ya da siirettiniz, nicä bobanız çoban sopası yapêr? O gezärdilär kırda, da kär cevizdän dä onun vardı bir sopası, bu inceräk biraz, onun biraz taa kalındı, hem dä başı da tölä kıvrıktı, da Sfântu Petru deyärdi ona. Sopaya. Sopaya. O sopa durardı kışın, bütün kış saçakta saplı. Nicä yaz gelär, çıkarardı. O, onnar dayanardılar ona. Deyecez, dinnenärdilär, zerä kırda neredä sän bulacan dayanasın bir şeyä. Dayanardılar. Lääm olduynan bir yabancı köpek, salardılar sopaylan. Fena insan da beki çıktıynan vardı neylän sopasız. Da savurma köpeklerä mi, insana mı, dayanmaa mı, o onun ilk yardımcısıydı. Kamçilär vardı mı, osa çobannar kamçı kullanmadılar mı? Kullanardılar. Vardı, Panti Nikola vardı bir däduçka, ihtär çobandı. Da o, ya, tutêrım aklımda, açan ördärdi ona bir kamçı, sekiz katlı. Gözäl kamçılar, püskünnän, ucuna da erdärdilär kalay da koyardılar, o ucunu kalaylan, donsun kalay kamçının, patlasın hem dä acıtsın da, deyecez. Koyunnar, deyecez, kırda saletinnän, kamçıylan urma, yapaa varkan duymêêr. A bölä varkan bir parça kalay, nu, onnar ölä kullanardılar. Mariya Vasilyevna, biz büün boşuna yanımıza almadık piinir, ekmek, suan. Bu o imäk, angısını yaz zamanı çobannar alardılar kıra yannarına. İslää varsaydı ekmek hem piinir. Hep ka nicä dä olmasa, deyecez, açan kıra çıkardılar koyun otlatmaa, sürüynän gidärdi eşek. Eşektä semer, semerdä dä vardı su. Hem vardı bir boşçada biraz imää dä, zerä kim biler o da o. Hertürlü olardı. Bir parça ekmek, nicä benim bir nunam ölä deyärdi. Kumiţacık, nereyi dä gitmesä, bir parça ekmeän olsun senin torbanda. Te onnar da kim nicä uydurardı. Bir kerä, deyecez, açan saalardı koyunnar üç kerä gündä. Onnar sabaylän idilär, alardılar su yanına, da üülendä gelärdilär genä saamaa koyunnarı. Sora avşamüstü, açan uje saalmardı koyunnar, onnar lääzımdı sabaylän çıktıynan, deyecez, tarladan, lääzımdı olsun imesi dä yanında. Zerä avşamadan gün uzun. Büünkü zamandaş gençlerä acaba ne isteersiniz sölemää? Ne var nicä bän söleyim? Korusunnar bu yaşamayı. Savaşsınnar, kaybelmesin bizim bu zanaatlar. Hem dä saysınnar insan, ani kırda işleer, ani hayvannarlan, saysınnar onnarı, zerä o pek zor bir iş. Da kim ani bu işi götürer, o adama da lääzım, deyecez, saygı. Zerä ölä söleer, o çoban, dur sän, raz gelärsän o yaşamaya, ani sän taa iilin götüräsin yaşamanı, islää, ama raz gelmärsän, o zamannar pek insan uşaklarını üürettirmärdilär. Uşaklar kalardılar çoban sopasına. Kıra. Kolhoza gidärdilär. Brigadalara, teplitsa, deyecez, başçalara. Ölä kim biraz, deyecez, taa başka türlü yaşardı, onnar verärdilär uşakları üürensinnär dä. A bizim gibilär kaldılar. Mariya Vasilyevna, siz vardır annattınız, nicä bobanız satmış yapaları da sizä çeyizlik almış. İsteerim bunu biraz annadasınız. O zaman yapay. Büün, saygılı seyircilär, güç, ama çobannarlan lafedärkän söleerlär, ani yapayın kilasını bir leyä satarmışlar. O zaman kaçaydı bekim yapanın kilası, hem kurtarardı mı? Çünkü bu kadar zaamet koymaa hem bir leyä o yapayı satmaa büünkü gündä o boşuna iş. O zaman ileri insan sıkardılar parayı. Zerä, deyecez, cenktän sora pek para da yoktu. İnsan ne büüdärdi evdä, deyecez, kolhozdan ne verärdilär, te orada bir ekin mi, naşey, onnan savaşardılar, bir kuş tutardılar. Sora açan başladı doorulmaa yaşamak, bobam koyun tutardı, biz dä uje, deyecez, bir 15-är yaşındaydık, tölä, daje taa ileri. Bän evlendim 18 yaşında. O yılın bobam topladıydı yapaalar, zerä paalar kalkardı. Birär kerä olardı ölä, ani gelärdilär Ukrainadan almaa yapaaları da verärdilär taa islää paa, verärdilär ekin dä. Da o beş yılın yapaalarını topladıydı. Biz evlendik iki kızkardaş biri-biri ardına. İki afta aşırı düünnärimiz oldu. Da o aldı o yapaaları, beş yıllık yapaaları, şopron altında aldı, verdi onnarı. Da gittilär Tiraspol tarafına. Oradan bir büük maşinaylan, priţepnän getirdilär iki çeyiz birdän. Dädum raametli gelärdi, bobam hazırlardı orada palatkayı. Ne yapêrsın, Vaska? Ne yapêrım, deer, te hazırlanêrım düün için. Var mı, deer, ne yapasın düünü? Var, baçı. İslää o zaman. Bobam açan uje delikanlı çocukmuş, armatadan gelmiş dä, deer, isteerim, boba, bakayım bir plan kendimä, bir parça er dä kurayım bir ev kendimä. Çocuklar, kim ani taa, deyecez, girgincä, taa evlenmedän başlardılar kendilerinä ev yapmaa. Da bulmuş o neredäsä bir parça toprak, deer, bolniţa maalesindä, deer, baçı, var bir parça er, 20 sotka, deer, var baayı da, deer. Bän, deer, beendim orasını, deer, bän orada isteerim bir ev kurmaa. Bizim dädu da yaşardı Panerin yanında. Da deerdi, Vaska, sana ne kadar küçücük, ama Panerin dolayında olsun bir er. Da te bobanın, dädunun lafınnan bobam buldu bir parça er te Panerin yanında. Da, deyecez, bolniţa dikärdi, Panera çıkarardı. Yaanı Panera çıkarardı. Bizdä ne kadar orada bir-iki ev aşırı Paner. Da biz büüdük Paner içindä. Yalpu içindä hem Paner içindä. Sıra gelärdi, açan bir şey satmaa, diil lääzımdı uzak gitmää. Da bobam pek, deyecez, mutluydu, ani sesledi kendi bobasını. Da yaptı ev panerin yanında, da biz dä orada büüdük. O yılları Mariya Vasilyevna pek islää aklısında tutêr, hem kendi uşaklarına, hem torunnarına onnarı annadêr. Bölä o diil sade aylenin istoriyasını yaşadêr, ama genç evlatlarda saygı dedelerin zaametinä terbiye eder. Zaametinä, angısının yardımınnan dedelerimiz asirlercä Bucaamızda gagauz halkının istoriyasını kurmuşlar hem korumuşlar.